lakini konya mare mugasiriro mugakona ntagete nkamukana kai kali yo mugaka kyo tata biara ozina bagotebanga ngata konya kondra boirende moyo abante tinga aitogenda agantebi umutu oyo namaguru umutu namaguru kubuturande ne chimbere chiao bitoke bire gukinyangoso ngase inomba ire ekende nabao kwana se inomba ire ekende bande gutindeka gitabwate mutu namaguru okonkinsa kankinsa iga mwana nengo gitari ne tindo lirio mwana ako mukitinde liboro kanga kirero batia ngatabi omwana to mwako insokoro yawo osase nare ndanyoro morembe ikiagera onye yarenge inyakera kende ntangana gukwa kango mumuro oyo bwoya na chandegete ande nyora ko tare ko bororo egere uzabana baemba bagana none cy'skuru ikiagera bono abana bane bari isiko sauriye bina form 3 na form 2 abana bane bari isika bamura no kuragere koro ko ikiagera timbwati mama timbwatata antimbwati ondo rankonye obongo bonyugete bwa ichoire ibango ita ntiga abana bari ntebi ngunjira kyo ko mento bongo gosoye ko wato manye at least onkonye abana bane banyore ase bakobera yaki yaise